She is a massive star for one championship. She was successful in her American debut back in Denver, or Broomfield, I should say, on Friday for the big one championship American debut that aired on Amazon Prime. A fantastic win. She competes in Muay Thai. She competes in kickboxing. She competes in MMA, and she might be a better dancer than she's a fighter in any one of those disciplines. She is beloved. She is a massive, massive babyface. People love our first guest of the day, so it is a great honor to say hello. Joining us from all the way in beautiful Thailand, the one and only Stamp Fairtex. She there? Hello. How are you, Stamp? How's it going? Thank you for joining us. Hello, I'm good. And you? I'm doing great. And I believe there's a translator joining us as well, just in case if you need it. But I understand your English is getting a lot better. But hello to the translator. Thank you for joining us. All right. Hello. All right, cool. Thank you. By the way, where are you, Stamp, right now? This is an interesting background you have here with the little unicorns. In my home. This is your home. Is this your bedroom? Yes. You have unicorns in your bedroom? I love it. Thank you. Is this the room that you grew up in? อะไรนะคะ เขาถามว่าอันนี้คือห้องที่เติบโตมาใช่หรือเปล่า ใช่ห้องนี้ค่ะ Yes, she said she grew up at that room. Wow. Like since when? Like how young were you living in that room? And you still live in it now? ประมาณ12 ขวบได้ค่ะ Since she was 12. My gosh, that's incredible. Never change that background. It's great. It's nice because you're like tough fighter, knock people out, but yet you do interviews in a room with unicorns on the wall. So I like that very much. It's a nice juxtaposition. How was your time in Colorado? Did you enjoy your trip to America? Yes. And I saw snow first time in Denver. Yeah. Were you surprised how popular you were? ไม่มีอ่ะน่าจะเป็นสโนว์อ่ะ ที่สุดแล้ว ไม่เขาถามว่ารู้สึกตกใจไหมที่ตัวเองดังขนาดนั้นที่อเมริกา ตกใจค่ะหนูตกใจมากๆเพราะว่าหนูไม่คิดว่าหนูจะมีแฟนคอยซัพพอร์ตเยอะขนาดนี้ Yes, she said she's very surprised, very shocked. She didn't expect that to have that much fan in the States. Yes, even today when we announced who was going to be on the show, many big names, but by far the majority of the responses were about you. You seem to be very, very popular now. The fans, even the MMA fans, seem to like you very much. And I'm wondering, why do you think they like you so much? Why do you think that they are such big fans of yours? เขาบอกว่าวันนี้จริงๆลิสเขามีหลายคนที่จะมาสัมภาษณ์แต่แฟนๆของรายการเขาเนี่ยสนใจที่อยากจะฟังสแตมป์แล้วมาดูสแตมป์มากคิดยังไงว่าทำไมเขาถึงชอบสแตมป์ น่าจะเป็นเพราะว่าเขาชอบในการเต้นของหนูแล้วก็ในการชกของหนูแล้วก็คงจะเป็นสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร She said that they probably love her dancing, love the way she fight. She had the different character than other fighters. So I think that's why people kind of like me. Yes, and I'm happy that you mentioned the dancing. The dancing was a big topic of discussion online when you did it on Friday. Could I ask, that particular dance, we're showing it now, is this a famous dance, or are you emulating someone? I think it might be a K-pop band, something like that. Could you tell me what you were trying to do? It might just be the stamp dance, which is tremendous in its own right, but were you trying to do a specific dance out there? ตอนนี้เขากำลังเล่นเพลงที่แซมเปิดตัวอยู่อะลองอธิบายดิทำไมถึงเลือกเพลงนี้ถึงเต้นเพลงนี้เป็นเพลงของใคร เป็นเพลง Oh My God ของนิวจินค่ะเป็นตอนนี้เป็นเพลงที่กำลังดังอยู่ใน TikTok หนูก็เลยเลือกมาเปิดตัว This song is called Oh My God by New Gen. It's very famous on TikTok, so she just choose that songs and then dance with it. I always wonder with the dancing, do you not get tired? Like it's a lot of moving, it's a lot of dancing, and then you're about to fight. Do you ever feel like you're out of breath before the fight and, it could slow you down early on? เขาถามว่าเหนื่อยไหมเต้นกับเพลงนี้ดูเหมือนเต้นออกท่าเยอะมาก
มันแค่กังวลค่ะกังวลที่จะเต้นท่าผิดมากกว่าแต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมมันไม่เหนื่อยเพราะมันเป็นเหมือนการวอร์มอัพไปในตัว She said it's not tired. It's actually like help her to relax her, and then she's like more focusing on her dance move, so she's not that tired. Do you think that TikTok has helped make you into an even bigger star? Yes. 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 Okay. Yes. And do you practice these dances a lot? Like, are you one of those that takes it very serious and does multiple takes so that you can get it right? เป็นคนซ้อมเยอะไหมก่อนที่จะโพสต์ใน TikTok เนี่ย ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ค่ะที่จะดูแล้วก็ค่อยๆค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆโพสต์ไปทีละอัน So she said it took her about a week, to post something, so she's like, doing it a little bit by bit, and then before she posts it on TikTok. This particular fight on this past Friday in Broomfield was an MMA fight, but like I said, you've had great success in Muay Thai and kickboxing. Which discipline do you enjoy fighting in the most? MMA, kickboxing, or Muay Thai? เขาถามว่าชอบอันไหนมาชอบอันไหนที่สุด MMA kickboxing หรือมวยไทย ถ้าเป็นตอนนี้น่าจะเป็น MMA ที่สุดแล้ว Said right now she love MMA. She love fighting in for MMA. Why is that? ทำไมอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนว่ามันมีรูปแบบในการต่อยหลายรูปแบบค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเขาอะจะมาเอาเรานอนจะมาเทคดาวน์เราเสมอ มันเลยมีจังหวะที่จะให้เราทำลายช่องว่างของเขาหรือทำลายจังหวะของเขาได้มากขึ้น มันเป็นแบบ attack ได้มากขึ้น So she wants to learn different discipline because MMA you have to know wrestling, you have to know Brazilian jiu-jitsu, and she enjoying it, because people is gonna come to her and try to take her down because she think that she's not strong in the ground game. So it's give her that challenge of improving herself. The finish for the fight was incredible. The body kick looked, I mean, absolutely devastating. I'm wondering if you felt because there was a lot of attention on you fighting, in America for the first time with one having their debut in America. Obviously, that was a big deal. Did you feel pressure that you needed to not just win, a decision wasn't enough for you, that you wanted to do something spectacular, get a beautiful finish like either a knockout or a submission, which you've done in MMA as well? Did you feel that pressure? รู้สึกกดดันไหมที่มาต่อยที่เดนเวอร์แล้วก็สำหรับวันแชมเปี้ยนชิพเป็นครั้งแรกด้วยตัวเองรู้สึกว่าต้องทำให้มากขึ้นไหมเพื่อจะให้ได้ชนะโดย submission หรือว่า knockout หนูรู้สึกตื่นเต้นแล้วกดดันค่ะเพราะมันเป็นเหมือนครั้งแรกที่หนูต่อยในบ้านเขาเป็นถิ่นเขาแล้วก็เป็นครั้งแรกของวันที่จัดด้วยมันเหมือนแบบมีความกดดันเยอะพอสมควรที่จะต้องทำให้มันออกมาดีที่สุดที่จะทำให้แฟนๆในเดนเวอร์ชอบมากที่สุดค่ะ She felt a lot of pressure, that she have to give it her best, because it's her first time in the States and she have to fight against, her hometown in America, and it's a lot of pressure in the first time. So she have been this is like the most excited fight for her. Wow. Was this your first time in the States, period? You had never visited the States before? อันนี้เป็นครั้งแรกเปล่าที่มาอเมริกา เป็นครั้งที่3ค่ะแต่เป็นครั้งแรกในการชกค่ะ This is her third time in America. First time she was there for just only a couple of days. Second time she was there for a press conference, and the third time is her first time fighting in America. Wow. Would you like to fight in America again, or because of the travel and the time difference, would you prefer to fight closer to home? อยากชกที่อเมริกาไหมเขาถามหรือว่าอยากจะชกที่ใกล้บ้านเพราะว่าใกล้ จริงๆอยากชกที่อเมริกาด้วยค่ะแต่ว่าเหมือนว่ามันต้องไปเก็บตัวเกือบเดือนเลยมันก็ไม่ไหวค่ะ She said she loved fighting in America. The downfall of it, when she had to go there before at least like a month or 3 weeks, which is quite a long time for her. Right. But she would go back to America again. Also because of the elevation and everything, you had to get used to that, right? Was that tough, the elevation for you? แล้วยากไหมที่เราต้องปรับตัวเพราะอากาศเพราะว่าเดนเวอร์อากาศบาง ยากเฉพาะวีคแรกค่ะวีคแรกจะยากที่สุดเพราะว่ามันเหนื่อยง่ายแล้วก็หายใจลำบาก
said the first week was the toughest. She have time, difficult breathing because of thin air, and it's like, she felt like she's not in shape at all. So after that first week, she felt a lot better. And what about afterwards? You were mobbed by the fans. That must have surprised you as well, right? And probably felt great. Like afterwards, all the people were coming. I saw all the people like coming around you and wanting to get a picture with you and all that stuff. That must have felt incredible. รู้สึกไงบ้างหลังต่อยที่มีแฟนๆมาโอบกอดมาอยากถ่ายรูปเสียงเชียร์ให้กับสแตมรู้สึกยังไง รู้สึกตกใจแล้วก็ดีใจตั้งแต่เปิดตัวแล้วค่ะแบบเสียงดังกว่าคู่แข่งอีกก็เลยแบบดีใจมากๆเลยที่แฟนๆที่เดนเวอร์ชอบมากขนาดนี้แล้วก็ตอบรับได้ขนาดนี้ค่ะ She said she was shocked and very surprised, when even since her walkout, the cheering, everything was so loud. So she was like very surprised at, how the crowds react to her. Correct me if I'm wrong. Is it true that you were introduced to Muay Thai when you were 5 years old? ครั้งแรกรู้จักกับมวยไทยก็คือตอนประมาณ5 ขวบถูกหรือเปล่า ใช่ค่ะประมาณ5 ขวบ 6 ขวบ Yes, correct. Around 5 years old. And was your first fight when you were 6? แล้วก็ต่อย Yes. ครั้งแรก Yes. Stamp, I have a 6-year-old daughter. I can't imagine my 6-year-old daughter competing in a fight. What kind of a fight was this? ลองอธิบายหน่อยตอน6 ขวบไปต่อยที่ไหนอะไรยังไงรายละเอียด เป็นงานวันเด็กค่ะเป็นงานวันเด็กแล้วก็เขาจับคู่ให้ชกกันจากกับใหม่แล้วก็มาต่อยกันแล้วพอเป้งปุ๊บหนูก็เดินเข้าไปตีเข่าเขาประมาณ 3-4 ดอกกรรมการก็หยุดเพราะว่า my opponent is crying. Yeah. So she said it was she was training for it and it was actually one of the children day activities, or one of those temple they have activities for kids and then they do the matchmaking for the kids to fight on that day. So she was picked and then she fought with this girl and then she kneed her like a couple of times and then she started crying and give up. Wow. When you were 6 years old, was it hard for you to find people to fight when you were that young? I can't imagine there were a lot of young girls volunteering to fight you. ก็ถามว่ายากไหมตอนนั้นที่จะหานักกีฬาโดยเฉพาะนักกีฬาผู้หญิงเนี่ยมาต่อยได้ตอน6-7 ขวบ ถ้าณตอนนั้นมันไม่ค่อยยากค่ะเพราะว่ามันมีนักมวยใหม่หลายคนที่แบบอยากลองวิชาอยากลองต่อยดู So at that time there's quite a lot of girls who want to fight and want to try Muay Thai. Really? And did you do it because you were getting bullied as a kid? ว่าทำไมถึงอยากชกมวยเพราะโดนแกล้งไหมตอนเด็กๆหรือยังไงลองเล่าให้เขาฟัง ใช่เพราะว่าประมาณอนุบาล3ค่ะเป็นคนตัวเล็กๆแล้วก็โดนเพื่อนแกล้งบ่อยแล้วเผอิญว่ามันโดนบ่อยจนบอกแม่ว่าหนูอยากชกมวยเพื่อที่จะป้องกันตัวเองแล้วแม่ก็ไปบอกพ่อว่าเนี่ยลูกอยากชกมวยนะพ่อก็เลยถามว่าจะเอาไหมถ้าจะเอาเขาก็จะได้ฝึก Since she was in school, preschool, she get picked on a lot, until one day she went to her mom like, that's enough. I want to learn Muay Thai and to protect myself. So her mother asked her father to teach her because her father was a Muay Thai fighter before as well. Wow. So he taught her. And the people that were picking on you when you were a little kid, do they know what you do now? Do they know how tough you are now? แล้วคนที่เคยแกล้งสแตมป์อ่ะตอนนี้รู้ไหมว่าตอนนี้สแตมป์เป็นยังไงบ้าง เขารู้ตั้งแต่หนูชกมวยครั้งแรกแล้วค่ะเพราะว่าเพื่อนรู้ว่าชกมวยก็ไปบอกคนนั้นเขาก็แบบจากที่แบบแกล้งก็ไม่แกล้งแล้วก็จะกลายมาเป็นเพื่อนแทน Well, after her first fight, her friends tell the girl who picked on her, and the girl actually stopped, bullying her and trying to become her friends. Oh, wow. Okay. This is back when you were 5 years old, not now. Not now. Yeah. ตอน Okay. 5 ขวบใช่ไหมไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหม ใช่ตอนนั้นค่ะตอนนี้หนูไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนไปไหนแล้ว She said, yeah, back then, but now I don't know where she is. Okay. How many fights do you think you've had in your entire life, dating back to when you were 5? How many fights? คิดว่าต่อยมากี่ครั้งแล้วตั้งแต่5 ขวบทุกอย่าง more 100 more than 100 More than 100. And what is your goal? How many would you like to have before you're all said and done?
เป้าหมายที่คิดว่าอยากจะต่อยถึงกี่ครั้งก่อนที่จะเลิกมวย จริงๆหนูเลิกนับไปนานแล้วว่าจะต่อยกี่ครั้ง แต่ตอนเนี้ยรู้แค่ว่าเป้าหมายแค่ว่าจะต้องทำบ้านจะต้องมีรถจะต้องมีที่จะต้องมีสวน said she kind of lost count. She don't know how many more fights she want to fight, but right now she have a goal in her life. She want to be able to finish renovating her house, buy cars, and creating more like durian farm for her family. So Wow. she's gonna keep fighting. Wait, like the fruit durian? Is that the fruit? Yeah. I love that fruit. That's Yes. my favorite. Great one. You have a farm where you grow it? I have farm now. Wow. That's amazing. Big farm? Yes. Wow. And how long does it take for them to grow? ส่วนที่บ้านตอนนี้เก็บได้แล้วค่ะ แต่ว่าส่วนของหนูที่แบบอันใหญ่ยังไม่ได้ประมาณ2 ปี ก็ถามว่าปกติต้องนานเท่าไหร่ 4 ปีได้ค่ะ4 ปี 5 ปี So it usually take about 4 to 5 years to Wow. have a durian, big trees that have the durian come out. But right now at her house, start to have it already. But her other big farm take about 2 more years. Okay. So you have multiple farms. This is not the place that you're living now. This is a different one. อยู่ที่นี่ป่ะฟาร์มอยู่ที่นี่ป่ะ อยู่ที่นี่ค่ะ Yes, it's at her house. Amazing. And could you explain to the American audience your name Stamp Fairtex? It's because you trained at the Fairtex gym. Why did you adopt that name? ลองพูดชื่อเกี่ยวกับ Sam Fairtex หน่อยทำไมถึงใช้ Fairtex เพราะว่าไปอยู่ค่ายนั้นใช่ไหมเลยใช้ชื่อค่าย ใช่ค่ะ เป็นค่ายแรกค่ายใหญ่ที่หนูไปอยู่ด้วย แล้วก็เป็นค่ายแรกที่ทำให้หนูโด่งดังมาขนาดนี้ค่ะ แล้วก็หนูใช้ชื่อค่าย Fairtex เพราะว่าเป็นการให้เกียรติ Fairtex ด้วย She's entering to Fairtex because it's her first gym to be in a big gym, and then it's a gym that got to where she is today. So she want to use the name Fairtex to give the gym a respect. I love it. When do you want to fight again? อยากต่อยเมื่อไหร่ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ยังไงก็ได้ตอนไหนก็ได้ He said, "Don't know, but I am ready. Always ready. Just let Okay. me know the date." I am always ready as well, by the way. And a lot of people were asking if I could try to do the stamp dance. So I'm going to give it a shot. Okay, Stamp? I'm going to try to do it. I'm just looking at it here because there's a little bit of this and there's a little bit of that, right? There's a little bit of that. There's actually a lot of that, if I'm being honest. And then there's a lot of this. It's not bad, right? Yes not bad but not good Not good? All right. I'm going to work on it. I'm big on TikTok as well, Stamp. I don't know if you know this. I'm very big on TikTok. I'm going to work on it. And then the next time you come on, I'm going to show you my improvement. What do you think of that? oh okay Okay, perfect. Well, thank you. Thank you for not being too mean to me. The dancing moves are incredible. The fighting moves are incredible. Well done. Congratulations on the win. And thank you so much for staying up. I know it's late over there. Thank you for staying up. I appreciate it very much. And I wish you nothing but the best. thank you Okay, there she is, the one and only Stamp Fairtex. And thank you, Mr. Translator, for your time as well. Appreciate it greatly.